Baithalangso Sports Association atum pen chepatirpi ponsi Serdihun pathu aklam along karlitang Sodar Tera chikimo amen pen ingdeng 18 Baithalangso Premier Football League Championship ningkan 2025 apharman angdung kiti kepathu pon. Lasonsi kedamtang Paipai achiklo niphai 10 arni pen pangcheng ponsi Chiti niphai 3 arni an angdung kiti pathu ponlo. Bangso angdung kiti along kachepate pon lake West Star Football Club, Longri lapen Baithalangso Academy Football Club angbongsi angdung kiti mate final pathu ponlo. Bangso along Baithalangso Academy Football Club atum goal phli lapen West Star Football Club Longri atum goal hini pen chethap pon rinti. Hin hin a-team kachepate angbong Baithalangso Academy Football Club atum kepathu kethek muchot ajok goal hini pen chepahai ponsi winner anong-e mate kechengsi anong-e chepalong ponlo. Laso along emerging player anong-e Nong-e Kro, youngest player anong-e Aklarson Engleng, best defender anong-e Mirlongki Hanse, best goalkeeper anong-e Kanghon Senar, player of the tournament anong-e Himitson Terang, highest goal anong-e Thiang Senar, best player anong-e David Ingti, best discipline team anong-e Geremsa Football Club atum anong-e chepalong ponlo. Labangso angdung kiti kachepate pon along aluhi aman pen kachetongdun Baithalangso Sports Association amaiphu Sir Robinson Teron, abarim Baithalangso Sports Association lapen abarim MDC Karbi Anglong Autonomous Council Diphu Sir Sar-im Bey, SGB Sir Doka Ingti, District General Secretary Prem Bahadur Chetri, BOD member Elwinson Kro, rat asai klembang Stephen Ingti, Wilson Ronghang, BSA General Secretary Bidha Singh Dera, BSA member Amor Hanse, Babu Tokbi atum chetongdunsi labangso ingdeng 18 Baithalangso Premier Football League Championship ningkan 2025 apharman mesen me-et pen pachun ponlo. Chinthong pen Himali Rongphar, Karbi Anglong Live.